ngakubwatika no kungusana okukwabeire ase county gose bunge ye county ya Nyamira bamenyi be county ya Nyamira nigo babere bakurwa ebirengereryo ao igoro yokorateroko gose yogo taigwana noko gati ba MCA abo nomo speaker gosa abanogeria abo babere bare ase county eyo sakyeto fat gad gisemba nigo atwariganeria chiroboti icho korwa ase abomenyi obe county ya Nyamira. Abamenyi be county ya Nyamira besokire na korwa ebirengerero byabo kubwatikana no kungusana okwo kwaberego kwenekiwa ati yaba MCA ba Nyamira wika okobaroro wechibunge ibere agaki abantu ba minto tokerwa tukabakorera buya tukababeka ime lakini bono mwakorera amachesa matindi pi ekerongo tikora arengereria igoro yaba MCA ba minto n'abanyamuri nande twabachorete tukiruka tukabachora tukatiga abande tukabachora ekaro twabachora tukige na abatwachora wikabachiko tukorere gasi bunetakeire ono yamanyire wikirase ugo gasi bono twabachorete kumbe twabachorete muchikungusana na gokia oyatagete oyari nabaye nonya nigo ibakwaneire ogwanjireria gwensemo eyemo anene ase bikarobiria bya bunge mashinani ase bigokorerwa twari kwani ko bulinga mashinani ye bagokora ebakonya kora ase chigwodi cyabo cyoka kyaronya kere bunge ya Nyamira igoba bwana tokora township toigo bakorire bunyamatuta toigo bakorire busamaro bugichora tali bagokorera ali ase boka bare chigwodi nye cyoka na chibago toterie budget na Nyamira county otwale kwani kubolinga abachumba ba MCA twachorete korera anya bunge mashinani nyakorere Nyamira county ngima ona bantu tukumeti igoro bigandika seta yeto ya Nyamira egekora no isukurigereria maene pi amagendero tayo nonya ensemo yende niga bamenyi abayiga waichaneire ogutabaroro kwa magenderero korwase aba MCA gesa basoa abisi egento batebire bono na maiso babaete bagendere tukubara matuko bamanya narenga tigaire kyagera tubwata makibwa abo tumati kosengo bara bakale bone ebungeye sinyete onya bagosinyuka babunge ine gakibono nande mbarengerere tinto bachoronye basinyuruka babunge ine ebange buyapi buneri ajya kora Nyamira yabaye semisi etari kororekana etari koigweka ne esipika bono moko ngusana moko kora nisipika moko isipika ngi isipika moko mora ni abagunse isipika kete abasipika kete tu agerete tu agete mondo nga speaker kete tu agerete egento mwara college ya igino onyine tipi tu speaker rende tigaba bonse babera abamukona kumuzananira arabatika igino bone egento katulire 2027 gaste ye akoriruga iga naende bonse buna bariga igo tuligereti bonse bagende kapi obugambi tochoro obuya kubwatikana na yaiga ebasabire omugabana omuske Amos Nyaribo koria chinjira chindonge na koreta mo aba MCA bonsi eryo umwanainchi anyore amagenderero nainchi barerire bono asengencho yo gwaka taxi cyabo asega setari gokoro igo akero chieri beri chikurwana ubunyansi bokomya iyo orumwanainchi okawaida konali gusaba omugabana Nyaribo alae county yuya atumeko bongaini ilibakonye Nyamira county chingaki echecho baganirie omoseneta kwe county ya Nyamira omuske Erikyo Kongo omugeni kogenderera gokora emiremo yaye boikiranu ichigo kibago tumeka kokora bunge mashinani na ba county assembly ichigo kibati ete dibajeta senate ngibata bete kula senate papanda kokora gante kama ndubuna bana yitu aberto komia sana nchigo ngotebya omoseneta ito akongo mogeni otere ne farm elindororenga Nyamira yagororokire nande yaberege kokora egento kelito chora taba MCA bagokora hingo reporter Getembe korwase ebunge eyeiga ya West Mugirange yegotoke niye county ya Nyamira Njefat Gad Isemba